Nyob zoo lawm cov phooj ywg, lub no rov qab, lub no sov na, ces kuv tawm rov qab tuaj ua kuv cov zaub mov ntawm kuv lub garage na, ok. Lub no kuv yuav los ua ib xais ncej puab npua na, qhov no yog xais ncej puab npua ntawm qhov ko taw los rau pem no qhov ncej puab npua na, ok. So kuv yuav muab maj mam sau khuj na, ok. Thaum kuv yuav muab ua no na ces kuv muab kib os, kuv muab kib ib lwm na, kib kom daj rhuv no, nej pom daj rhuv no, kib ib lwm kom nws daj rhuv no ces kuv mam li ua kuv cov kua soj no na. Kua soj no ces, ua kuv cov kua dej no ces kuv rau nab xib iuj, kuv rau 2 teaspoon, 2 teaspoon na, cov kua nab xib iuj dub thiab cov qab zib thiab cov niag waterproof soj na, cov niag nab mais huv, nab mais hoim, ok. Cov kua soj no ces kuv rau tauj dub, hauv paus zaub txhwb, noob dos, ces nplooj maj naus, ces no qhiav, qhaj, ces nej ntsia kuv cov kua zoo li kas fes os, ces cov no na kuv maj mam slow, khuj xais ko taw npua no na, ok. Es kuv record tab sis kuv cov dej npau npau na, kuv tso rau no. Ok, right here. Ok, so no na, ces kuv yuav tso me me no nej saib xwb os, ces kuv yuav take like, kuv yuav siv li 1 xuab moos los, 1 xuab moos 30 nas this los 2 xuab moos na, kom nws muag muag no, ok. Ces kom cov dej no lau kiag ces kuv muab kua txob tib si na, ok. So today I gonna make a pork leg, okay, pork leg. So this is my recipe. So I got chili pepper, dry chili pepper, fresh chili peppers, lemongrass, lime leaf, and cilantro roots, okay, gingers, everything. Okay, so I gonna take like slow cook like probably 1 hour, 30 minutes and 2 hours. Okay, so before I gonna cooking this leg, pork legs, I have to deep fry first, but I deep fry like kinda medium deep fries, so that's why they turn like, look at it, they turn like orange, orange, either yellow colors, yellow colors. So just take and then slow cook, okay? Okay, here you go. No xwb cov phooj ywg, no ces ko taw npua no xwb tiag, maj mam ncu rau kom 1 xuab moos los 2 xuab moos kiag ces noj, cov tsis muaj hniav li yus no ces noj ok kawg na, ok. Tshav ntuj nrig na cov phooj ywg na, ces nyob zoo sawv ntxov rau nej. Nyob zoo na. Ok, hnub no kuv rov qab tawm tuaj ua kuv cov zaub mov hauv kuv lub garage. Little chilly today, but so good day today. Tshav ntuj nrig xwb cov phooj ywg, ok. Kuv mam coj nej mus saib nraum zoov no tej na. Ok, look at here. Snow, snow yaj tag na cov phooj ywg. Yaj tag li no ces kuv cov pum hub no ces ib ob hnub no ces pib yuav rov qab tuaj na cov pum hub. Thaum kuv ua kuv cov zaub mov nej yeej pom lawm. Zoo no, kuv lub porch yuav rov qab txog caij tuaj ua zaub mov ntawm no nej saib cov phooj ywg. Ib xyoo laus zuj zus, ib xyoo laus zuj zus. Ok, cov snow ces tshuav me me aiv no xwb cov phooj ywg. Snow ces nyuam qhuav los hnub Tuesday tag los los yom, ces kuj los loj kawg thiab. Ces tam sim no kuv lub porch, lub deck no ces tshuav snow me aiv no xwb na. So, es kuv, ok, kuv ua li no rau nej saib xwb ces, ok. So beautiful day today. Hnub no ib hnub zoo kawg na cov phooj ywg. Sov sov lawm ces yuav txog caij spring rov qab los ces spring yuav tuaj ces summer, summer ces tej kuv rov qab tuaj Ua kuv cov zaub mov nram kuv lub garage. Right here. Puas tshav ntuj nrig xwb. Ob lub los kiag kab snow, lub vij tas los kiag kab snow tag ces rov qab muaj snow ces hnub no sov ces yaj tag lawm cov phooj ywg. Nyob qaum teb no mas laj tos thaum uas snow no yaj kawg, cuag li raug txim plaub lub hlis lawm. So mas tso qhov laij me no saib tias yaj tag lawm. So rov qab los pem kuv lub lauj kaub pem no ces kuv muab kuv qhov lights no tua ib me ntsis, yuav siav no ces kuv mam rov qab cook for you, mam rov qab thaij ib lwm rau nej saib na. Alright, so here go. Ces txog caij kuv rov qab caij kuv lub nees zab saud, kuv lub nees zab nyob saud na, kuv lub lus thij, kuv lub lus thij nyob saud, lub lus thij summer ces kuv caij exercise, noj tau exercise ces thiaj li healthy na cov phooj ywg. Ces rov qab los kuv lub lauj kaub no. Lub ke, maj mam kub ces muab cov plhaw saum no yim na, muaj muaj plhaw. Thov txim na, kuv thaij ces kuv nqa mus ub mus no, nej cov saib los nej ua zoo saib thiab os. Summer ces nej yuav rov qab, spring tuaj thiab, spring thiab summer tuaj ces nej rov qab pom kuv rov qab tuaj cooking ntawd na. Vim yog tias kuv lub caij no nws faster kuv lub qhov cub hauv. So this summer, spring coming, so I gonna coming back to show my cooking in my garage for you guys. Look at it, how look at good, huh? Nej nco ntsoov os, yog tias nej nyiam no ces nej muab nws kib ib lwm ces nej muab coj los ua kom nws cov roj si lawm na. Kom kib ib lwm kom es nws cov tawv daj daj li no na. Daj daj li no na. Ok, daj daj li no ces nej mam li coj los hau li no na, maj mam coj los hau li no. Ces kuv lub movie ces twb yuav tsis tas na, kuv record qhov me no nej saib no xwb, ib me chim yog siav no ces kuv mam li rov qab, muaj sij hawm no kuv mam record, tsis muaj sij hawm no ces peb yuav li no xwb na cov phooj ywg. Hnub no ib hnub nyob tsev ces yuav tau li no na. Kuv lub garage khoom ub khoom no pawg lug xwb na, yus yog Hmoob ces yus tsis zoo li dab hau. Ua noj haus heev ces yus tsis zoo li dab hau na. Ces nej yeej paub tias Hmoob lub neej zoo cas yom. Peb yog peb noj peb tej fam tawb cub mov los pawg lug ntawd, lauj kaub pawg lug xwb. Garage tsis yog rau lub fais ho rau yus tej khoom ua noj, tej lauj kaub tais diav na. Es peb mam li sib ntsib dua ib chim, yog tias kuv ho muaj sij hawm no kuv mam rov qab record rau nej saib dua na, ok. Es hnub no ces hnub no ib nyuag sov ces cov neighbor, cov dab hau lawv tawm tuaj nqus lawv tej tsheb lawm, tu ub tu no kom nws zoo ces spring tuaj ces zoo nkauj na, ok. Tus no mas txaus kiag ib tsev neeg noj na cov phooj ywg na, ok. Ok, li ntawd, ok. Cua hlob hlob ces kuv muab kuv lub qhov rooj pem kaw ces kom nws, kuv muab hau lauj kaub vov rau kom nws, vov no kom nws thaub, vov no kom nws npau tuaj los kom nws thaub phwj phwj. Alright, so catch you later, bye bye now. You love it, go like, go share, bye.